Паян спорт шкулӗсем канура. Ачасем те, тренерсем те часах спорт лапамне таврӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн тӑваттӑмӗш шкулне ҫӳрекенсен ӗмӗчӗ тата та пысӑкрах. Кӑҫал кунта юсав ирттермелле, ҫӗнӗ хатӗрсем туянмалла. Наци проектне кӗрекен «Спорт пурнӑҫ йӗрки» программӑпа ҫак ӗҫсене тума ҫӗршыв хыснинчен 25 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хоккей хапхи, хыпар пӗлтерекен электронлӑ хӑма, конькисене типӗтмелли упрамалли ятарлӑ вырӑн, тренажерсем тата ытти те пулӗ ҫамрӑк спортсменсен. Хоккей вылямалли пӑр та малтанхинчен якарах пулӗ вӗсен. Ун валли ятарлӑ машина туянаҫҫӗ. Республика бюджетӗнчен паракан хушма 56 миллион тенкӗ вара ҫурта юсама кайӗ.